Señornan, felis anochi, bon siman, bon bini na e ultimo siman di prome cu eleccion. Mi nomber ta Tito Laclay, contento di tin bo cu nos den e edicion, si mi no ta era, number 8, pasobra e programa aki mester a pasa siman pasa, pero debi na quebrante di salud di nos invitado, cu nos por comprende, nos a desea tur cos bon y el a bira bon. Mas o menos, e tei. Anto mi kere men bon bini na e episodio aki di Democracia Cla 2024. E ta e lijsttrekker di partido AVB. Aunke ora ku bo um, traduciele na papiamento, e palabra ku ta bin dilanti ta um, lider di partido. Pero ban sin uh, mas um, interrupcion, yama bon bini na señor Wendrick Cecilia, um, e ta poni lider of lijsttrekker di partido AVB. So Cecilia, welkom. Danki pa ta con nos awe. Danki, Tito, un feliz nochi. Danki pa e invitacion. Danki pa acepta mi nochi. Pa mi ta un placer di por forma parti di e programa nochi, manera bo a indica. Djabièrnè 6 di december Aruba ta bay celebra democracia y nos ta privilegia na Aruba cu nos por tin e derecho di voto y cu nos tin e derecho sagrado aki pa bay vota pa nos por tin influencia ariba e destino di nos pais pa aki 4 aña. 4 aña nos dilanti, unda cu anos di partido AVP tin yen di intencionnan puro, sano y bon pa nos pais Aruba y nos ta contento. Duidelijk, bon forma di cuminsa, palabra elocuente di señor Cecilia, prome biaha, mi ta spera di ultimo biaha cu nos tin den programa. Mi tin varios pregunta. Mi kier recorda tambe cu nos aki dan danki na cas comercial manera DHL, cu tin su boeing completamente nobo, cu ta trece mercado pa Aruba, ta trece carga grandi pa Aruba. DHL situa tambe aki na Wayaca. Y Welcome Snack situa den De La Salstraat, unda cu 7 dia pa siman bo ta haya desayuno mainta, obviamente, y ta merdia almuerzo, sirbi pa Semi, Sonia y Beatriz, tur cu un sonrisa riba nan cara. Awor si, ban pa e prome pregunta. Mi ta bay lesa nan, pasobra ta basta y mi make sure cu mi ta bay haci corecto. Den bo, y si mi ta robes, bo ta coregi mi. Den bo prome eleccion riba lista di AVP, bo a logra un total di 482 voto na number 18. Awor aki, bo a bay di 18 te na number 1. Bo ta kere pasobra awor aki bo ta number 1. Bo ta bay haya cuanto voto mas bo ta aspira pa haya y con bo ta yega na e cifra ey? Si, nos 3 aña y mey pasa nos a asumi e responsabilidad di por ta parti di e lista cu a wordo presenta na 2021, cu locual cu nos ta yama lista di rescate. Pa mi, como hoben di apenas 25 aña, ta un reto grandi, pero nos a asumi y nos a ricibi tambe un sosten y nos a brasa door di comunidad. Pa un hoben di apenas 25 aña, un hoben hurista gradua di Universidad di Aruba, ricibi un total di casi 500 voto, ta un logro impresionante di mi concepto y mi a sinti cu e decision cu mi a tuma ta un corecto, pa aceptacion cu mi a ricibi di comunidad y tambe pa amor cu mi a ricibi di comunidad. Y esaki a inspira mi tambe, Tito, pa continua, pa no para nan. Mi por a scoge tambe pa bay den sector priva y continua cu un carera briyante. Pero mi sa tambe cu Aruba tin mester di lider nobo, mester di personahe young, cu energia, cu dinamismo, pa bay sirbi den politica di Aruba, pa asina nos inspira otro tambe, trece un dinamica diferente. E biaha aki, e rol ta diferente, responsabilidad ta mas grandi, nos a bolter cos, berdaderamente, den nos cas mes. Awor, partido AVB ta conta cu lijsttrekker, e un di mas hoben di historia politico di Aruba, esaki ya riba su mes caba un logro grandi. Nos tin cu bisa tambe cu nos no a para keto, ta 3 aña y mey di formacion, pero ya caba di mi persona 7 aña caba di formacion politico, 3 aña y mey trahando den parlamento como consehero legal di fraccion di AVP. Nos ta capacita pa e funcion y reto tan grandi cu e pais ta enfrentando. Nos aspiracion ta pa conkista e curason di cada ciudadano cu ta biba na Aruba, pasobra na momento nan aki nos mester tin un direccion y un vision hopi fiho unda nos ta bay. Mi ambicion personal ta cu partido AVP por saca mayoria y den e caso aki mi contribucion ta percura pa partido AVP ta e partido mas grandi den contienda electoral aki. Mayoria kiermen. pa goberná su so òf bisa e sali e partido di mas grandi? Den e konyuktura polítiko unda ku nos ta biba, bo ta wak si ku tin diferente otro alternativanan. Nos tarea ta pa konvensé komunidat ku no tin otro alternativa, ku partido avp ta e alternativa pa e konekshon ku nos tin ku pueblo i pa es motibu nos ambishon i lokual ku nos ta aspirá ta pa goberná nos so, pero tambe nos ta realisá ku si e konyuktura aki no logra, nos lo mester ta e partido mas grandi pasobra esei ta e úniko garantia ku bo tin ku e gobernashon di e asignatura ku nos a konosé di shete aña aki no ripití su mes. Ok. Bo a bisa na komienso di programa ku ta mi prome bia ku mi ta kinan ku bo i mi kier hasi bo hopi pregunta for di momento ku bo a entrega lista di tur loke a sosodé i mi ta probecha un rato pa hasi bo nan dus ber ku mi un rato. Akinan ta bisa ku Avp supuestamente lo no a logra supera su problemanan interno si mira cuanto con a bay cu esun di number di candidato. Consecuentemente esaki por a crea reserva cerca boso votadornan cu lo no opta pa vota pa un partido cu nan ta bisa nan no por ni goberna den nan partido, nan ta bisa, o nan ke pa goberna bek pa Aruba. Awor otronan ta bisa cu e cambio cu abo na cabes, bo persona sorry, Benny for di lista ta suficiente indicacion cu avp ta den proceso, ta spera pa cambia y cu p'esey e merece sosten. Pa contesta e pregunta eigenlijk caba, boso a bisa cuan, e pregunta ta da cuanto asiento boso ta mira. Dus e kinan atrobe ta un confirmacion cu boso ta cla pa bay cu e bolo completo. Exactamente, mi ta kere cu na e momentonan aki pais merece trankilidad. Pais merece trankilidad y con vision fiho. Na e momentonan aki nos tin proposicionnan hopi ambicioso y pa nos por logra esaki bo mester por goberna cu trankilidad. Bo ta mira e instabilidad politico, e instabilidad gubernamental cu Dos bies kaba gobièrnu ta wòrdu formá i niun di dos no ta terminá nan término. I esaki ta krea deskonfiansa den polítika, deskonfiansa den invershonistanan i tambe di deskonfiansa den esnan ku ta dependé di e servisio di gobièrnu. I mi ta kere na e momentonan aki pais Aruba mester trankilidat i e trankilidat ku pais Aruba meresé ta haña solamente den un gobièrnu fiho ku un mandato kla. Awor bo menshoná e parti di Bolter Kos, unda ku nan a bolter bo letterlijk, no figuurlijk, bo letterlijk i figuurlijk, di number diesocho te na number uno. Korekto. E ta parti di e boltermentu, pero realmente si bo ta bolter kos, bo no ta bolter solamente un kandidato, bo ta bolter, bo ta kohe un grupo di patras, hóbennan manera bo persona, i trese nan dilanti. A bolter solamente uno. Ku bo lo mester krea mas espasio pa generashon nobo. Kiko mi tin ku pensa di esaki? Kon mi tin ku interpretá esaki ora? Sí, lokual ku partido avp a hasi na no momento di entrega di lista ta simplemente reakshoná i respondé ariba un deseo ku ta ta biba den komunidat pa mira kambionan drástiko pasobra lokual ku nos a wak hopi aña i sigur den e shete último shete añanan di gobernashon aki ku nos tin kambionan drástiko den polítika. Nos a hasi kambionan drástiko den nos kas, den nos partido pa por komprobá na nos komunidat ku kambionan fundamental den polítika ta posibel. Ku ora ku nos bisa ku nos ta bai redoblá e suma di penshun, ku nos ta bai introdusí maneho di alivio pa nos hendenan, perkurá pa komersiantenan, pa empresarionan mediano i chikito haña sosten. Tur esakinan ta ambishonnan grandi ku nos tin ku nos por realisá. I e sekuensia di e lista ta un refleho di lokual ku e komunidat ta deseá. A deseá vernieuwing, renobashon, esaki nos a duna komunidat di Aruba den un di e lijsttrekkernan. Mas hopi di historia polítiko di Aruba, pero tambe akompañá ku eksperensia. Manera mi a bisa ku man den man, e mentalidat inovativo, moderno, Man den man ku eksperiencia lo bai hasi e diferencia y bo ta wak tambe ku tin varios karanan nobo riba posishonnan prominente den nos partido manera Stephanie Zievinger, un Sonalia Costa Fernandez, tur ta figuranan ku ku un Clifford Heiliger tambe, un Denrich Kelly, un John Hart. Personahenan polítiko riba posishonnan hopi prominente pa drenta parlamento òf okupá funshonnan públiko den un próksimo gobièrnu. I nos a hasi esaki intenshonalmente ku nos a inisiá e proseso i e trayektoria pa un komienso nobo. Pasobra esei ta lokual ku ku nos ta na e momentonan aki i komunidat ta respondé positivamente riba e e kambionan drástiko ku a wòrdu hasi den nos partido. Último pregunta riba e tema aki. Boso no ta tin ningun problema pa pa haña kandidato. The same time, mi tin informashon i korigí mi si mi trobes. Bo achterban ta esun e dia ei a hasi a pone preshon pa bolter e kos e forma kon a ponele pasobra bo tabata pone riba diesocho awor bo bisa ku bo ta bai numero numero dos of numero seis i na ultimo ora no marduga e preshon a bin di di bo rendenan pa bisa pone nos kandidato riba numero uno kiko a sosode esei a sosode? Esei no ta lokual ku a sosode. Wendrick Cecilia semper ta na disponibilidat di komunidat lokual ku mi a mi kompromiso ta pa mi talento, mi donnan, mi konosementu, tur lokual ku mi tin den momentonan aki ta den disponibilidat di mi komunidat. I mi ta sinti ku na momento ku bo ta forma parti di un lista polítiko, manera ku mi a demostrá tres aña pasá, e sekuensia di number no ta determinante, pasobra e kariño i e respaldo ta bini di bo komunidat, no opstante kua number bo ta. I mi ta kere ku esei a keda demostrá tambe e anochi na momento ku e lista wòrdu formá, ku Wendrick Cecilia no a bini ku ningun eksigensia, ku nos a bini pa sirbi komunidat di Aruba, nos a bini pa sirbi ku tur e bon intenshonnan i lokual ku ta kisas ta sirkulá. Pero pakiko el a bini asina lat, último ora, un anochi prome madrugá ainda ta tin e pensamentu ku tur kos ta kla, despues tòg a bini na último ora ku bo ta komprondé e konfushon ku ta bisa si pero nan a hasi el di último ora. Dus kon e pa por ta e no ta a pasa manera mi a sugerí pero el a pasa si di último ora kon bin? Si, lokual ku nos a prometé na komunidat di Aruba ku nos ta bai bòlter kos. Nos ta bai bòlter kos pa bon, nos ta bai bòlter kos den un sentido positivo. I mi ta kere djabièrna, despues ku entrega di lista, bo ta wak ku e komunidat ta respondé ariba lokual ku nos a presentá. Pero no ta tin preshon, no ta tin preshon di bo achterban si? No, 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 no. Mi ta kere ku e ta importante pa realisá ku Pa kisas pa mi por toca e tema di biaha pa e ambiente den nos partido, den nos organisacion ta uno sumamente positivo. Pasobra e ta importante pa remarca cu locual cu ta uni nos ta hopi mas cu locual cu ta dividi nos. Nos a bini hunto pa amor pa nos pais, pa sirbi nos pais y pa haci un tarea grandi. Y mi ta kere cu e amor aki cu nos tin pa nos pais ta locual cu ta supera tur falta di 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 of diferencianan cu por existi den e partido mes y nos ta uni manera mi a bisa ta man den man un union grandi nos tin cu forma pa nos por atende hunto cu e retonan grandi cu pais tin den momentonan aki. Ora cu mi haci mi programanan mi por prepara mi mes haci mi huiswerk den e caso aki busca programanan di gobernacion di cada partido. Mi maya di tur menos di boso. Mi no sa por ta boso tin den otro caminda. Boso tin si informacionnan constante, bullet points, puntonan kico boso ke logra. Boso ta redobla esaki, haci esaya. Pero mi no por a haya structuralmente un programa di partido. Boso tin un programa di partido? Unda ta? Pasobra mi no por haya. Anto hende ta bisa, ok, Hendenan aki no tin programa di partido con nan por campaña. Sí, e ta importante pa realisa cu partido avp ta un partido cu ta continuamente den comunidad. E nos un partido di dialogo y no dia solamente dialogo na momento cu nos ta den gobernacion, dialogo cu stakeholdersnan, cu decisionnan politico grandi cu mester wordo tuma, ta conta cu sosten di un comunidad pasobra bo ta envolvi tur esnan cu ta bay wordo afecta pa e decision aki. Pero na momento cu bo ta den oposicion, E diálogo kontinuo ku bo komunidat pa bo por sinti kiko ta e dolornan i kiko ta e pensamentonan den bo komunidat ta importante. I nos a hasi esaki hopi trempan. Tito, e ta importante pa komunidat realisá ku nos tin hopi tempu ta papia kaba sigur dos tres aña ta papia ariba e temanan ku awe ta sentral den elekshon. Awe tur e temanan ku e otro partidonan ta papiando riba dje ta lokual ku partido avp semper a trese dilanti. Pero boso tin, pero, pero boso tin un programa di gobernashon unda ku mi por wak tur esei manera Sí. ku otro partidonan tin? Sí, korekto. Unda esei ta? Esei ta, nos ta bai wòrdu publiká ariba e e website di di partido avp, Ah, pero no a tambe wòrdu riba, publiká ainda? no, No. ainda no. Oké. Ainda no. Lokual ku si nos a enfoká riba dje ta resumí E plan di partido, e programa di partido, resumí den dies puntonan hopi transparente i ta hopi komprendibel tambe pa komunidat. I esaki ta lokual ku nos ta komunikando na e momentonan aki. Nos ta e promé partido polítiko ku a presentá e dies puntonan di urgensia ku nos komunidat ta bibando na e momentonan aki ku meresé atenshon. Kon bin ainda no a publiká e programa ayora? Un par di dia faltando pa i boso ta hopi strukturá, organisá. Eksperensiá i tòg ainda no tin e programa. Kon bin ainda e no a wòrdu publiká? Korekto. Nos a enfoká na e momentonan aki pa konsentrá riba komuniká e dies puntonan aki. E dies punto nos e promé partido ku a enfoká riba produsí e dies puntonan aki. Esaki ta originá di lokual ku nos a sinti den barionan, den kòmbersashon ku e mundu komersial, tambe den kòmbersashon ku nos hóbennan empresario, ku komersio. Nos a bini ku dies puntonan di atenshon. I e dies puntonan di atenshon aki lo bai wòrdu detayadamente deskribí den e programa di partido. E uitwerking ta bini den e programa, pero e punto di enfokenan ta e dies puntonan ku nos ta presentando den e momentonan aki. Bo ta, i mi a anunsi'el, bo ta number uno riba lista, pero bo no ta e lider di partido, aunke ora bo bai un dia bo tin hasta Google Translate papiamento, i si bo pone e palabra lijsttrekker Pa papiamento e palabra ku ta sali ta lider. Awor, Mike Eman ta keda komo lider na di 29. Sonido no kontento. Um, awor, ban bisa AVP logra haña e mandato, boso sali partido viktorioso, Sí. sufisiente asiento pa forma un gobierno. Ken ta bai negoshá e programa di di gobernashon i ken ta bira e prome minister? Abo of Mike Eman? Sí, e ta esaki ta bai wòrdu determiná, lokual ku ta e situashon den momentonan aki ku e ròl ku mi a asumí, e responsabilidat ku ta toka ami ta e lider di lista, e lijsttrekker. Esaki no ta un konsepto inusual, pero sí un konsepto polítikamente inovativo pa Aruba. Na Hulanda e ta hopi usual Ku bo tin un lijsttrekker. Normalmente e lijsttrekker ta e lider normalmente na Hulanda tambe. Korekto, korekto. I bo tin situashonnan tambe unda ku bo tin un lijsttrekker i bo tin e lider ta bira lijstduwer tambe na Hulanda. Bo tin sierto organisashon polítiko ku ta utilisá e strategia aki. Nos a disidí di apliká esaki i esaki ta indiká ku na e momentonan aki konforme statutonan di e organisashon, Mike Eman ta lider di partido, Nos ta apresiá esaki, nos ta apresiá e e konosementu, e eksperensia i sa ku e tei tambe pa sirbi komunidat di Aruba. I den mes momento ku nos ta bayendo urnanan elektoral, e komunidat ta bai disidí kiko nan ta anhelá. Komunidat tine den su man den momentonan aki si e ta bai eskohé un prome minister hóben, un di esnan mas ku lo potenshalmente lo ta un di esnan mas hóben den historia polítiko, mi ta kere di Antias, i mi ta kere ku e sosten ku bo risibí di bo komunidat lo ta determinante pa esaki. Despues di seis di desèmber nos lo bai haña sa kiko ta e situashon, manera nos a indiká mi persona i tambe lider di partido Mike Eman a a duna di konosé na partido ku ambos ta dispuesto. Nos tin ku realisá si ku ta elekshonnan parlamentario. Bo ta wòrdu eskohí komo parlamentario pa representá komunidat di Aruba i despues e gabinete ta wòrdu formá. I hopi bes esnan ku es ku tin mas voto, mas sosten di e komunidat, ta esun promé yamá pa drenta e proseso di formashon, ku ta bira informador, despues ta bira formador i asina ta keda Dus yo ora si mi komprondé bo bon, esun den partido Entre entre 29 ku unu esun ku haña mas voto esei ta bai bira e si avp haña e mandato pa forma gobierno e ta bira e persona pa bira prome minister esei por bira Wendrick Cecilia of e por bira Mike Eman. Korekto. Awor bo sa ku Mike Eman su popularidat Ta hopi mas ku tur respet pa bo no. Sigur. Mi ta haña hopi great ku no inderdat asina hopi bo ta na unda bo ta kaba. Pero ku si mi wak di historia, si mi wak di loke mi konosé, e ta un probabilidat e ora hopi abou ku abo lo bira e prome minister. E ora kon bo achterban ta sostené bo den esei ku e por bira otro hende? Mi ta kere ku ora ku bo envolví bo mes den polítika bo no ta bo no ta aspirá pa yega na un funshon. Ami ta laga mi mes wòrdu guiá dor di e palabranan di di un gran pensador di partido avp Mito Cruz. Bo ta aspirá pa tin e konosementu pa bo por asumí e responsabilidat. I mi ta kere ku na momento ku bo aspirá pa tin e konosementu, e posibilidatnan lo presentá pa bo. I mi ta kere ku na e momentonan aki nos a bini pa sirbi komunidat di Aruba. Den cualkier forma, si sea como parlamentario, sea como minister of prome minister, nos a bini pa sirbi. Pasobra esey ta e trabou cu nos a worde yama pa haci. Y mi ta kere cu nos cu claro nos tur tin nos ambicionnan, nos tur tin nos camindanan pa cana, pero mi ta kere cu ora bo bin cu un curason cu bo ke sirbi bo comunidad, bo no mester bini pa aspira un posicion, pero laga e comunidad duna bo e sosten y laga nan duna bo e guia di unda nan kier wak bo funciona. Y mi ta kere cu na e momentonan aki, mirando e retonan cu nos pais tin, mirando e vision cu nos tin pa converti e debe di pandemia den un fondo di inversion pa inverti structuralmente na Aruba, mi ta kere cu e lider di partido Mike Eman lo ta un yabi principal den por logra realisa esaki mañan como Prome Minister di pais Aruba. Ok. Hopi duidelijk. Mi ta papiando cu e lijsttrekker di partido avp, Partido Berde, señor Wendrick Cecilia. Apenas 25 aña y a caba ta numero uno, imagina bo. No olbida, DHL tin su boeing grandi cu ta transporta carga pa Aruba, no ta solamente envelop, pero tur soort di cos nan ta transporta pa Aruba. Y nos tin tambe Welcome Snack, situa den De La Salstraat, unda cu bo ta zorg pa abo haña bo carga mas lihé cu ta posibel. Ban un rato wak kico DHL specificamente ta haci pa bo. Delivering Formula One to the world. That's the speed of yellow. DHL Express. Excellence. Simplicity. Tabata DHL cu ta cu nos awe tambe como nos casa comercial. Mi nomber ta Tito Laclay que tu bay cubo den e edicion numero 8. Cu ta ki rato mi tin cu bisa bo nos tin edicion numero 10. Nos tin djesun programa, djesun lider politico, djesun partido. Awe nos tin dos programa, un cu ta cu señor Wendrick Cecilia cu ta caba ki rato y despues nos tin Ursel Arends cu ta lider di partido Raiz. Señor Cecilia, nos a haci hopi encuesta y nos a haci un di e preguntanan tabata cua ta e temanan principal cu e pueblo ke pa e partido en cuestion atende cune. Anto tres esunnan principal tabata entre otro e costo di bida halto, e calidad di bida di un adulto mayor y corupcion den aparato gubernamental of den aparato semi-gubernamental. Como partido avp mi sa mas o menos den ki direccion nos ta bay pa loke ta e adultonan mayor, pero e calidad di bida con specifico bo por bo ta bay atende cu esaki. Si, nos ta di di conviccion cu nos mester mehora e experiencia di bida di nos hendenan. Aruba mester ta dushi pa biba. Nos hendenan mester por biba den trankilidat. I ora nos bisa trankilidat, trankilidat finansiero. Hopi di nos hendenan den momentonan aki no ta biba den libertat ekonómiko pa motibu ku plaka no ta yega. E otro faktor ta ku mama i tatanan di famia tin ku traha un, dos trabou pa simplemente sobrebibí i kubri gastunan básiko mensualmente. Esaki ta un realidat finansiero di hopi hogar kinan na Aruba ku a wòrdu konfirmá den e E rapòrtnan di Raad van Advies, Raad van Advies a kulminá aña 2023 ku un jaarverslag di kual ke ta indiká ku mas ku 50% di e hogarnan aki na Aruba ta biba den un uitzichtloze situatie. I mi ta kere ku esaki nos ta i nos ta konfirmá ku lokual ku nos a bin ta bisa ta importante, ku nos tin ku invertí den forsa di kompra di nos hendenan. Nos adultonan mayor, nos penshonadonan den momentonan aki ta pasando momentonan hopi difísil. E plaka di penshun no ta yega, lokual ku ta kondishonnan di bida ta deteriorá pa nan. Nan tin ku eskohé entre kumpra remedi òf kome. I mi ta kere ku esaki no ta e pais ku nos ta aspirá pa nos adultonan mayor. I mi ta kere ku un aspekto tambe pa e eksperiensia di bida di nos adultonan mayor, lokual ku nos ta kanando den bario dianan aki, Tito, ta e aspekto di soledat, e eenzaamheid. Bou di nos adultonan mayor ta algu ku ta hunga un ròl hopi importante. Falta di viviendanan modifiká pa nos adultonan mayor i mi ta kere ku esakinan ta aspektonan ku nos tin ku bai enfoká riba dje, riba programanan den bario pa trese koheshon sosial. pa trese tambe viviendanan pa nos adultonan mayor unda ku nan por bini huntu, unda ku bo ta trese un komunidat di adulto mayor huntu i tambe den e komunidat aki bo por bai kuminsá implementá programanan di rekreashon, programanan di atenshon pa nos adultonan mayor. Pero un di e otro aspektonan tambe ta kalidat di kuido médiko na e momentonan aki no ta optimal i mi ta kere ku. Pa e pa e adulto mayor i e kalidat di bida. Korekto, korekto. I tambe lokual ku ta importante ku nos tin ku bin enfoká riba dje ta e klase media na e momentonan aki ku tambe ta simplemente traha pa biba, biba pa traha i ta simplemente sobribibí. I tambe nos ta bai utilisá e oumento di e reparatietoeslag pa por kuminsá krea alivio pa esakinan. I esnan ku ta biba na margen di nos ekonomia, esnan riba un bijstand, esnan riba un minimumloon, nos intenshon ta pa introdusí e sistema i struktura di toeslagen manera ku tin na Hulanda pa bo por duna un estímulo finansiero pa nan por tin tiki mas espasio den nan finansas pa asina nan por tambe partisipá den bida ekonómiko, bida soshal, pa e yunan por haña un bijles, pa e yunan por praktiká un deporte, pa e yunan por praktiká arte, pa invertí den nan propio desaroyo, pa invertí tambe den nan den nan abilidatnan si nan ke nan ke siña un abilidat nobo, si nan ke diversifiká nan mes, nan ke bai studia bèk, nan por tin espasio finansiero pa por hasi esaki. E otro ta e parti di korupshon den aparato gubernamental, awor den boso kaso dos persona ku tabata riba boso lista a keda sentensiá pa korupshon, mientras ku e partido no a desaprobá esaki. Kiko boso lo hasi den un eventual próksimo gobièrnu pa evitá mas miembro tin e mesun futuro aki? Sí, no, mi ta kere ku korupshon den den gobernashon ta algu ku ta inaseptabel. Bo ta bini pa sirbi bo komunidat, bo ta bini pa hasi un trabou pa bo komunidat i bo tin ku hasi esaki ku hopi responsabilidat. I bo tin ku realisá tambe ku hopi bes nos ta papia di di korupshon, pero ta yega bèk na e tema di integridat. I integridat ta ku bo palabranan ta kumpli ku lokual ku ta bo aktonan tambe. I mi ta kere ku na e momentonan aki pa e ultimo shete aña bo ta tin un gobièrnu ku a hasi hopi promesa, bo ta tin partido chikito na manera rais ku a hasi hopi promesa di un politika nobo, distinkto i nan a pega i kontagiá ku e mesun malesa di e partido grandi ku ta e partido mep ku ta e praktika di maneho di friends and family, di faboresé esnan rònt di nan. I bo ta wak ku na e momentonan aki ku Temanan grandi manera korupshon, bo ta wak nan ku nan ta hunga ròl den diferente organisashon. Partido mep tambe tin vários hende bou di investigashon. Partido Rais tambe bo tin práktikanan di Friends and Family, di faboresé hende. I bo ta wak esaki tambe den otro partidonan ku tin personanan envolví den den kasonan dudoso riba nan lista. Pero kiko spesífikamente boso lo hasi pa evitá ku den futuro esaki ta bin? Mañan por sierto mi tin señora Evelyn Wever Croes, mi lo puntra tambe pasobra nan tambe tin manera ta bisa dos persona awor aki den esei. Entonces kiko spesífikamente boso lo hasi pa evitá esaki? Sí, esaki ta un diskushon ku tin hopi aña andando i mi ta kere ku Bo tin ku hib'é bèk na sierto rekomendashonnan ku a wòrdu hasí kaba. Un rapòrt hopi importante Tito ku nos tin ku rekordá ku a wòrdu skibí ariba integridat den gobernashon, ariba kalidat di gobernashon ta e rapòrt kalidat. I mi ta kere ku e rekomendashonnan den e rapòrt kalidat mester bai wòrdu implementá. Un di e aspektonan aki ta depolitisá Desishonnan polítiko, manehonan di gobièrnu i tambe servisionan ku gobièrnu ta duna. Bo tin ku inisiá proseso di depolitisá esaki, pero tambe bo mester tin un kontrol eksterno struktural ariba tur desishon, ariba tur proyekto, ariba tur bo por bisa emishon di servisionan manera permiso, un kontrol struktural di un partido independiente ariba e desishonnan polítiko, ariba maneho polítiko, ariba tambe otorgashon di servisionan públiko. I mi ta kere ku e aspekto aki di depolitisá aspektonan di gobièrnu, pero tambe ku e supervishon lo ta garantia pa bo tin un gobièrnu limpi, limpi di korupshon. Un di e temanan ku bos ta menshoná hopi tambe ta e redoblashon di penshun. Pero boso a realisá kiko ta kousa, kiko realmente ta e kousa di e keho di grandinan ku nan ta pensa ku e suma di penshon awendia no ta yega? Mi ta kere ku e motibu ku e suma di penshon no ta yega pa motibu ku bo tin hopi hende tambe ku ta biba ku penshonnan kòrtá. Nan no a kumulá hopi añas di penshon. Esaki ta desemboká ku. Kiko ku verkapte, kiko ku men ku esei? Sí, ku por ehèmpel nan a biba afó. Of nan nan a bin nan ta di afó, nan a bin imigrá biba na Aruba i nan no ta akumulá e volle pon di penshun den momentonan aki. E un di e faktornan grandi ku e penshun no ta yega ta e kosto di bida ku a oumentá eksorbitantemente. E gastunan di bida a oumentá na un manera eksponenshal. Si bo wak e sifranan di CBS ta bisa bo ku un persona mester tin alrededor di 2700, 2800 florin simplemente pa kubri gastunan diario, manera komestibel, kuminda, paña, lus, elektrisidat, gasolin, kosnan básiko. I hopi di nos penshonado no ta yega e suma aki. I e gastunan di bida ta hopi haltu. I mi ta kere, no obstante e gastunan di bida ta haltu, pero tambe nos ta impone hopi impuesto riba nos penshonnan tambe. Nan tin ku paga e fòle pon na AZV, tambe bo ta dedusí tambe penshonadonan ku ainda ta sinti nan mes fuerte, ku bo por traha. E suma adishonal ku nan ta haña ta pone ku nan ta kai den un skal hopi mas haltu i penshon ta kome gran parti di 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 nan entrada. I esaki tambe ta un otro aspekto ku nos tin ku bai perkurá di atendé kuné otro momento ku nos revisá nos sistema di impuesto. I tin un kombinashon di vários faktornan ku ta perkurá ku e e penshon no ta yega pa nos adultonan mayor. Tin tambe un grupo grandi di di penshonado ku tin un problema di manehá nan plaka. Dus no ta juist ku ta poko plaka sino nan ta maneha e plaka malo, nan ta biba di paycheck of di penshon pa penshon y nan ta gasta mas ku nan ku nan tin, dus di mas ku bo subi e penshon bo redoble bo tripliké e ta keda algo kroniko. Kon bo por atende ku esaki? Sí, Tito, nos tin ku realisá ku bo tin un grupo grandi di di penshonadonan ku ta biba den nan kas i no ta sali for di nan kas. Hopi bes ta wòrdu bisá ku tin mal maneho finansiero, ku falta di edukashon finansiero. Tur esakinan ta aspektonan ku bo por regla, bo por perkurá pa tin fundashonnan den bario ku ta duna edukashon finansiero na nos penshonadonan kon pa bo rèk e florin. Pero mi ta kere ku e penshonadonan no por rèk e florin aki mas. E kakiña aki nan no por rèk e mas, pasobra nan rèk e nan ta kibr'é. Pasobra den momentonan aki e plaka no ta yega, e no ta Pero alkansá. segun bo no ta e pa motibu di ku nan no ta nan ta nan ta manehá e plaka robes? Mi ta kere ku den momentonan aki Tito si si bo bo wak e aspekto den e barionan, si bo bishitá bo penshonadonan ku ta sinti di bisa bo ku den e promé dies dianan e plaka kaba. Mi a hasi kompras di kombestibel pa un siman pa mi por kome, mi a paga mi kas. Nos por a tuma nota algun dia pasá ku FCCH, hopi di nos penshonado ta biba nan di kas di FCCH, ku e pago no ta unu sosial mas. Esaki tambe ta un aspekto ku mester bai perkurá di invertí den dje pasobra FCCH asina bo haña un tiki mas, bo haña un bonus, e preis di hür a oumentá, a subi, a kome den plaka di di penshon. Pero tambe ta aspektonan ku bo tin ku perkurá pa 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 korigí, pasobra bo tin ku garantisá ku e eksperiencia di bida di e adulto mayor ta unu agradabel pa e kontribushon ku el a duna na e pais. El a yuda konstruí e pais ku nos tin awe i lokual ku nos tin ku garantisá ku e kondishonnan ta hustu ku nan tambe por tin un eksperiencia di bida agradabel. I aparte di e maneho di e rekursonan finansiero, realidat ta ku na e momentonan aki bo tin sierto penshonadonan òf ku ta bai rekreá nan mes kisas den mundu di kasino, etc. Pero mi ta kere ku lokual ku nos tin ku enfoká ariba dje ta perkurá pa nos hendenan tin sufisiente entrada i ku nan por manehá e entrada aki di un manera diligentemente. Mi ta kere ya kaba den barionan tin proyektonan di edukashon finansiero unda ku nos hendenan ta wòrdu eduká kon pa manehá nan plaka, pero realidat ta ku e plaka no ta yega i no tin plaka pa manehá. Pasobra mi ta kere ku na e momentonan aki esnan ku ta kobrando un penshun di SVB solamente, ku ta entre nuebeshen, ochoshen, milunshèn, esaki no ta yega na e momentonan aki. Biendo bek riba e tema di redoblá penshun, fuera di esaki boso ke eliminá BBO. Nan ta bisa atrobe, Pakiko e biaha si pueblo tin ku pensa ku boso lo kit'é ful en bes di mitar manera boso hasi biaha pasá? Òf avp a hasi biaha pasá? Sí, mi ta kere ku e diskushon riba BBO ta unu andando di di vários tempu kaba. Na momento aki bo tin e BBO na frontera ku a wòrdu introdusí pa e gobièrnu aki, bo ta tin oumento di BBO, e oumento di e preshon fiskal ariba nos komunidat Na e momentonan aki ta hopi haltu. Pero ta bo, mi pregunta ta, bosonan ta esun ku a bisa komo partido tempu ya ku boso ta bai kitele, pero boso no a kite, boso a kite mitar so. Anto era e pregunta ta, e biaha ki boso ta bole bisa boso ta kite, kon bin e biaha ki si boso ta bai logra, e pueblo tin ku pensa ku e biaha ki si e ta sosode. Sí, Tito, bo ta, bo ta papiando ku Wendrick Cicilia ku Mi ta komprendé, promé ku no bo a tempo. ekspresá e, e, Korekto. e eliminashon di BBO i ta importante tambe pa nos komuniká ku na momento ku a inisiá proseso ku a redusí e BBO ku 50%, esaki no tabata tin efekto den baha e preisnan di e kombustibelnan. Ku lokual ku tabata e intenshon na momento ku bo redusí esaki. No tabata tin un efekto ku ta benefisiá komunidat di Aruba. I mi ta kere ku esei ta un di e motibonan pakiko no kontinuá ku esaki. Ami ta di pensamentu ku na e momentonan aki mester bin ku revisá ful e struktura di impuesto. Nos tin ku move di un impuesto hopi ta papia na e momentonan aki di BTW, pero na momento ku bo introdusí BTW e mester sosodé na un manera responsabel. E mester sosodé na un manera Ku bo ta kuida esnan mas vulnerabel I den kiko bo ta komunidat. responsabel? Bo tin ku bai hasi sierto investigashonnan akadémiko kon bo ta bai introdusí, kua tarifanan bo ta bai introdusí pa bo no kastigá esnan ku ya kaba na e momentonan aki ta kai den e belastingvrije voet. Esnan mas vulnerabel den bo komunidat, esnan ku por ehèmpel tin un entrada di ménos di 30.000 pa aña, na momento ku bai introdusí BTW esaki ta bai ta un preshon fiskal hopi grandi ariba nan ku nan no tabata tin. I bo tin ku perkurá ma na momento ku bo move di un sistema direkto pa un indirekto, bo tin ku garantisá ku e grupo aki ku ta vulnerabel ta wòrdu protegí. Pa es motibu na Hulanda, ora ku nan a introdusí e BTW, nan no a introdusié solamente hisa benta, pero nan a introdusié huntu ku un maneho integral unda ku nan a bin ku e sistema di toeslagennan pa esnan ku wòrdu afektá direktamente por tin un kompensashon finansiero pa nan no bai atras di nan forsa di kompra. I mi ta kere ku Falta di e totalidat aki ta falta den e diskushon aki. Avp ta papia ku gobièrnu a haña, gobièrnu aktual a haña un surplus di 500 mion. Awor, bosonan ora ku avp drenta gobièrnu, boso tambe lo generá mesun surplus ei si boso a bai a base di eksigensia di lei ku tin awor aki, tòg? Dus, nan tin el, Sí. Boso tambe lo haña. Dus ora pakiko mester hasi e kambionan ku aki rato mi lo bini pa dje pa por ehèmpel bòltru e e debe den un fondo, si boso tambe ta bai hañ'e una bes ku boso ta den gobièrnu. Sí, sí, mi ta kere ku na e momentonan aki dor di tur e medidanan fiskal ku a wòrdu introdusí, gobièrnu ta propagandá ku un surplus. Pero Pero nos ta, ta. pero ta a base di leinan ku Hulanda pone ku ta generá e fondonan ei ku Una bes boso tambe ta na mando, boso tambe ta haña e tipo di fondonan ei. Sí, korekto. Bo tin ku kumpli ku e normanan presupuestario ku tin stipulá. I esaki ta den e kuadro di finansas públiko. I nos ta kere ku finansas públiko mester ta balansá. I na e momentonan aki bo ta wak ku bo por sigui ranka for di kartera di pueblo i komersiantenan pa bo por kumpli ku e normanan, pa bo kolumnanan finansiero por kuadra. Pero e eksperiensia di bida di nos hendenan Nan ta biba den intrankilidat finansiero i bo tin un eskogensia ku bo tin ku hasi. I mi ta kere ku na e momentonan aki lokual ku nos a bai Hulanda ku dos proposishon. Un di e proposishonnan tabata ta pa introdusí un Economisch Sociaal Plan Bureau i esaki ta kalkulá e impakto di e maneho finansiero ku bo ta hibando ariba bo hendenan. Ki impakto esaki tin p'e adulto mayor, p'e minimumloner, p'e esnan di middle class i na e momentonan aki lokual ku ta wòrdu hasí ta introdukshon di medidanan simplemente pa cumpli cu normanan presupuestario, pero sin tene cuenta cu e sentimento y ki impacto negativo por tin riba bo hendenan. Y na Hulanda, e finanzas publico mester ta balansa, pasobra na momento cu bo ta castiga bo pueblo cu medida desproporcionalmente, bo ta haña un Economisch Sociaal Planbureau cu ta bisa bo, hey, Na e momentonan aki, bo tin ku para un rato i bo tin ku realisá ku bo ta kastigando bo hendenan. Bo tin ku adaptá bo maneho. I esaki ta lokual ku nos ta kere den dje un maneho finansiero balansá unda ku bo no ta kastigá òf ranka den kartera di bo hendenan, di kartera di komersio. Si bo kita BBO, bo ta laga un buraku di kasi menos 620 miyon florin di presupuesto. Kon bo tin pensá di reemplasá e suma aki pa no krea mas deficit ku lo hiba nos na aun mas debe? Sí, nos ta di opinion ku nos tin un vishon pa transformá algu ku ta pone hopi preshon riba nos presupuesto na e momentonan aki, ta e debe di 900 miyon ku nos tin ku Hulanda. Ku nos a risibí pa atravesá e periodo di pandemia. Tito, un aña pasá nos a bai Hulanda, nos a hasi trabou na preparatorio. Nos a hasi vários bishita na Tweede Kamer, nos a hasi bishita tambe aserka gobièrnu hulandes, na e momento ei tabata Mark Rutte, pero tambe nos a bishitá vários. Bo por bisa personahenan di outoridat di influensia na Hulanda, manera Jan Peter Balkenende, pero tambe Piet Hein Donner, ku ta eksponentenan polítiko, ta outoridatnan grandi na Hulanda, ku nos a hiba kòmbersashonnan ariba transformashon di e debe aki, pero tambe ku Eerste Kamer. Nos a sinta ku vários di nan i nan a haña e konsepto aki unu kreativo i unu inovativo. Pero si gobièrnu, si gobièrnu hulandes bisa bo sa leuk en al pero not gonna happen. Bo a menshoná den otro programanan, korigí mi si mi ta robes, ku si no logra ku esei, anto bo tin un backup plan di usa posiblemente otro, otro. Aseso na fondo. Si. Korekto. Pakiko pueblo tin ku kere boso ku era e backup plan ei si lo funshoná? Si, nos ta na e momentonan aki nos ta konvensí ku esaki ta algo ku nos tin ku bai realisá pa pais Aruba. Esaki lokual ku nos a bisa kaba ku nos ta bai transformá e debe aki den un fondo di invershon. Nos a bai Hulanda ku argumento pasobra e lokual ku nos a basa nos mes ta a base di lokual ku tin preskribí kaba, deskribí kaba den nos statut. Nos tin un statut ku nos a risibí na 1954 i esaki ta e garantia ku nos tin ku na momento ku nos aserká Hulanda, Hulanda tin ku duna nos e sosten. I esaki ta e seguro ku esnan ku na e momento ei a negoshá e statut a garantisá pa nos. Lokual ku nos ta sinti ku bo tin Kòrsou, bo tin Sint Maarten, ku e trato ku nan a haña na na dies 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 no ta e trato ku Aruba a haña. I mi ta kere ku na e momentonan aki nos komo Aruba a prueba di tin balor den Reino Hulandes, nos a sa di konservá e relashonnan den Reino Hulandes i na e momentonan aki e ta kuminá Hulanda tambe, e tin benefisio tambe si ta bai bon ku nos akinan na Aruba i nos sa ku Aruba tin mester di invershon i nos a bai Hulanda ku e intenshon tambe pa konsientisá nan ku den e konstelashon Europeo Tambe esaki ta e práktika ku a wòrdu utilisá tambe, por ehèmpel, entre Portugal i Kap Verde ku nan tambe a resolvé e disputa aki di e debe na mes manera. Mi ke bai ku interrumpí un ratu pasobra mi tin poko minuut so. Sí. Duna bo un minuut i mei pa bo bisa mi kua ta e gasto di gobièrnu ku bo partido lo baha, lo perkurá pa baha si bo logra drenta gobièrnu un bia mas. Un minuut. Sí, mi ta kere ku den e momentonan aki e gastonan ku una bes mas ku den e presupuesto binti 25 A oumentá te pòst di goederennan diensten. Esaki ta e luhonan ku polítikonan den gobièrnu ta duna nan mes i nos ta sinti ku bo mester bai kòrta den e luhonan aki ku ministernan a bini pa sirbi i nan a bini pa sirbi ku nan kapasidat i nan talento i no nan a bini pa wòrdu sirbí. I mi ta kere ku kontraktnan innesesario, empleo innesesario, bonumennan polítiko, biahenan innesesario den e pòst di goederennan diensten mester bai wòrdu limitá pa asina nos por krea espasio finansiero. Mi a yega asina na e parti final. Mi kier agradeci bo pa ta cu nos. Mi kier duna bo e oportunidad di wak den e camera aki. Anto bisa e pueblo di Aruba y esnan cu ta mirando e programa aki pakico un ciudadano tin cu vota pa partido avp, tin cu vota pa bo persona, Wendrick Cecilia di 25 aña di edad. Soy mucha homber ki tin y ta number uno. Pakico nan tin cu vota pa bo? Y pakico nan tin cu duna avp e mandato total? Go ahead, all yours. Sí, comunidad di Aruba e ta pa nos un momento determinante. 6 di december ta un eleccion historico. Na e momentonan aki tin na boso disposicion un homber di apenas 28 aña, prepara y capacita pa por riba realisa cambionan grandi pa pais Aruba. Locual cu mi a indica cu mi curason y mi mannan ta limpi, cu nos tin e conocemento y habilidad pa por bay ofrece Aruba un gobierno di excelencia. Y den partido avp por tin e combinacion ideal di mentenan innovativo, di mentenan moderno, acompaña man den man cu experiencia den den gobernacion di pais Aruba pa nos bay haci un diferencia. Aruba na e momentonan aki ta pasando den hopi dificultad y nos Aruba tin un potencial economico grandi. Nos Aruba merece mas. Nos hendenan meresé un kalidat di bida i un eksperensia di bida hopi mas elevá ku nan ta risibí na e momentonan aki. E frutanan ekonómiko mester por yega den bo kartera, den bo bario, den bo kas. I esei no ta sosodiendo na e momentonan aki. I nos di partido avp tin dies punto di salida enfoká ariba e dolornan ku nos a risibí i ku nos a persibí den nos barionan. I nos ta kla pa bòlter e kos positivamente. I seis di desèmber depositá boso konfiansa den partido avp pasobra nos un biaha mas ta bay prueba cu nos si por duna Aruba un gobierno di excelencia unda cu e Locual cu ta e problemanan den nos comunidad ta bay wordo resolvi. Locual cu ta e dolornan ta bay wordo atendi y cu nos hendenan ta haña e atencion cu nan merece. Nos tin cu bay inverti bek den nos hendenan y den nos pais. Bon bolter cos, e momento ta awor. Tabata Wendrick Cecilia, e tin 27 aña. 28. 28, mi kere mas mas yòn ke ta. Danki pa ta ku nos awe i mi kere desea bo tur klase di éksito na komunidat hóben ya kaba liderando un partido. Éksito dia 6 di desèmber awor aki, señor Cecilia. Thank you. Danki. Tabata Wendrick Cecilia, kandidato numero uno riba lista di Partido Berde, partido avp. Pa wor aki esei ta nos programa aki rato. Mi ta bek ku bo ocho ora i mei ku e di dos programa menochi bia aki ku lider di partido Raiz, señor Ursel Arends. Pa bo atencion presta danki. Na nomber di mi dos casnan comercial esta Welcome Snack situa den La Salstraat y tambe DHL situa den Wayaca cu nan buin nobo. Desea abo un feliz anochi. No bai leu. Aki rato mi ta bek ku bo. Te despues.